Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih caux yie mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh zunh nyei mienh zunh zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz caux hiuv nyei. Weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv muangx ninh nyei bou zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ceng Ziouv Yesu jaaix haic nyei mbuox, tin-caix gueic jiex baaih ninh. Ziouv zorqv hungh muoc bun ninh ndongc jienv, weic ninh zoux maanc muotc nyei Ziouv. Ziouv zorqv hungh muoc bun ninh ndongc jienv, weic ninh zoux maanc muotc nyei Ziouv. Bun nyungc-nyungc fingx caux nyungc-nyungc mienh yiem naaiv lungh ndiev ndau-beih ceng ninh njang-laangc nyei Ziouv Yesu, weic ninh zoux maanc muotc nyei Ziouv. Ceng ninh njang-laangc nyei Ziouv Yesu, weic ninh zoux maanc muotc nyei Ziouv. Weic duqv yie caux wuov guanh tin-caix lomh nzoih gueic jiex baaih Ziouv. Yietc liuz juangc jienv baaux nzung ceng ninh, weic ninh zoux maanc muotc nyei Ziouv. Yietc liuz juangc jienv baaux nzung ceng ninh, weic ninh zoux maanc muotc nyei Ziouv. Yie nyei Yesu kungx meih puix duqv maanc muotc maanc mienh ceng Ziouv hnangv, weic zuqc Ziouv hnamv mienh yaac ceix hoqc jiex maanc muotc hnamv maaih zaaih. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv, zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv. Ceng ninh, ceng ninh mingh taux tin-dorngh, ceng taux dunh yunh yietc liuz ceng. Yie mbuo buangh hnyouv nyei dor-ziec Ziouv, kungx ceng Ziouv nyei mbuox jaaix jiex. Yiem seix zaangc hnoi-hnoi taux guei seix, kungx oix zunc Ziouv nyei njoux en. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv, zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv. Ceng ninh, ceng ninh mingh taux tin-dorngh, ceng taux dunh yunh yietc liuz ceng. Yie mbuo baaix meih Njoux Ziouv Yesu, Ziouv za'gengh jaaix jiex yietc zungv. Ziouv gengh hnamv yaac maaih haih guangc mbuo, meih yietc liuz beu jienv yie mbuo. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv, zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv. Ceng ninh, ceng ninh mingh taux tin-dorngh, ceng taux yietc liuz ceng. Ziouv Yesu jiez gorn yaac setv mueiz, ninh yietc jauv za'gengh yienc yie. Weic yienc yie nyei jauv yie ceng ninh, yaac kaux ninh dorh yie taux biauv. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv, zuangx sai-gorx longc nzoih heuc jienv. Ceng ninh, ceng ninh, mingh taux tin-dorngh, ceng taux dunh yunh yietc liuz ceng. Tin-dorngh Diex, Ziouv Yesu caux Singx Lingh se dongh Tin-Hungh, benx hoqc haic nyei Ziouv, maaih maaih dauh beiv duqv hnangv Tin-Hungh, maaih hatc maaz yaac cing-nzengc. Aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa, yie oix baaux singx nzung ceng Tin-Hungh. O Tin-Hungh, dongh hoqc jiex yie fongc horc, liemh sin caux hnyouv, weic hnyouv hnamv Tin-Hungh benx ziex nyei ga'naaiv, yaac maaih maengc nyei bun Tin-Hungh. Aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa, yie oix baaux singx nzung ceng Tin-Hungh. Tov laengz zingh tin-dorngh Diex weic Ziouv en, yaac ceix fuqv bun yie mbuo daaih gapv zunc oix lomh nzoih buoqc zaangc weic nernh jiex nyei Ziouv yietc liuz yiem. Aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa, yie oix baaux singx nzung ceng Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh korv-lienh yie caux hmuangv doic, yie mbuo dauh dauh haih gan jienv nitv jienv daaih nitv fatv Tin-Hungh, yaac juangc jienv Ziouv nyei kuv jauv-yangh. Aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa, yie oix baaux singx nzung ceng Tin-Hungh. O yie mbuo Ziouv, yie mbuo Tin-Hungh aac, meih puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv yie mbuo taaih, puix duqv zipv lingc, weic zuqc meih zeix maanc muotc cuotv daaih, maanc muotc ei meih nyei za'eix duqv zeix cuotv daaih yaac duqv ziangh jienv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo baamh mienh maaih maengc ziangh maaih qiex tauv yiem naaiv baamh gen, hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, Ziouv goux jienv yie mbuo dauh dauh mienh. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv, ih hnoi yie mbuo zoux nyei, tov Ziouv tengx jienv dorh jienv yie mbuo nyei jauv, zoux nyei horpc Ziouv nyei za'eix, yaac tengx yie mbuo haih maaih singx qiex nyei baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh, yaac tengx jienv Ziouv nyei bou bun ninh maaih qaqv zunh doz, dorh Ging-Sou, dorh yie mbuo nyei, tengx yie mbuo, dorh yie mbuo lingh wuonh haih hlo yiem Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv oc. Ziouv en za'gengh hlo haic, zanc Ziouv yie mbuo daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Dongh yie zieqc bun Tin-Hungh, nyungc-nyungc se Tin-Hungh nyei. Zinh nyaanh nyungc-nyungc dongh mbuo maaih nyei, Tin-Hungh ganh ceix bun mbuo. Mbuo se goux nyei mienh hnangv, oix zuqc goux longx nyungc-nyungc. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo camv haic, oix dorh ziepc goux fungx Ziouv. Mbuo dingc hnyouv sienx Yesu, maiv gunv sienx maiv dunh yunh, nyungc-nyungc mbuo zoux nyei se weic bun Ziouv Tin-Hungh duqv njang-laangc. Ziouv aac, yie mbuo hlang jiex lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, zeix lungh zeix ndau zeix muonc muonc nyei Ziouv, dongh zeix yie mbuo baamh mienh naaiv baamh gen. Ziouv yaac paaiv ziangx bun yie mbuo maaih gong zoux, maaih biauv yiem, maaih lai-hnaangx nyanc, se weic Ziouv mbenc ziangx bun yie mbuo. Ziouv aac, dongh ninh mbuo zoux gong nyei yaac Ziouv nyei en, Ziouv nyei hnamv bun janx longc ninh mbuo zoux gong. Dongh mv zeiz gong nyei, Ziouv yaac mbenc ziangx fuqv bun ninh mbuo, maaih hungh jaa nyei nyaanh bun ninh mbuo. Zaangc Diex, laengz zingh haic norm ziangh hoc ninh mbuo, jiu-baang ninh mbuo fongc horc hnyouv, fongc horc sin bun Ziouv. Ziouv tov Ziouv zipv mv deix zinh nyaanh longc zoux Ziouv nyei gong yiem buangv naaiv gormx lungh ndiev. Ziouv aac, laengz zingh oc. Naaiv daux gaux yiem Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Jiex daaih norm buoqc zaangc hnoi mbuo juangc jienv hoqc taux norm hoc-dauh gorngv taux gorngv hnamv Ziouv nyei m'jangc dorn fai gorngv hnamv Ziouv nyei nqox, hnamv Ziouv nyei die. Liuz nor lengc jeiv njaaux taux zoux die nyei hnoi. Liuz mbuo mv daan gorngv mbuo taaih die mv baac njaaux bun mbuo gorngv mbuo zoux die mienh mbuo hnangv nor aengx gauh benx kuv die, benx kuv nqox nyei mienh, aengx benx kuv m'jangc dorn nyei mienh oc. Liuz norm buoqc zaangc hnoi aengx borqv jienv deix naaic gorngv taux gorngv ih hnoi nyei hoc-dauh yie gorngv taux gorngv ei Ziouv goux jaa, ei Ziouv goux jaa-dingh, ei Ziouv goux jaa-dorngx. Mv baac Janx nyei waac ninh gorngv heuc managing marriage and money God's way. Liuz Tin Deic Douh Sou 2 zaang 24 yiemc. Mv yiemc Ging-Sou naaiv jienv nyei, mbuo haaix zanc laaix hoqc taux naaiv nyei oc. Liuz yiem naaiv siang-Ging-Sou Yesu yaac gorngv taux nyei dongh mv yiemc Ging-Sou. Tin Deic Douh Sou 2 zaang 24 yiemc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Weic naaiv m'jangc dorn dorng jaa, leih ninh nyei diex maac, caux jienv ninh nyei auv gaatv daaih, ninh mbuo ziouc benx yietc dauh mi'aqv. Camv nyei mbuo doqc taux naaiv nor maaih deix mienh gorngv m'jangc dorn dorng jaa, leih ninh diex maac. Camv nyei mbuo hnamv taux naaiv, mv baac ih hnoi yie gorngv gauh camv deix nyei emphasis nor, yie gorngv taux gorngv ninh mbuo i dauh ziouc benx yietc dauh mi'aqv. Yie gorngv nyei emphasis naaic oc, i dauh dorng jaa naaic i dauh benx yietc dauh. Matv^tai Sou 19 zaang 5 yiemc Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh yaac gorngv, Weic naaiv m'jangc dorn dorng jaa, leih ninh diex maac, caux ninh nyei auv gapv jienv, i dauh ziouc benx yietc norm sin mi'aqv. Maako Sou 10 zaang 7 yiemc taux 8 yiemc ninh gorngv, Weic naaiv m'jangc dorn dorng jaa, leih ninh nyei diex maac, caux jienv ninh nyei auv gapv daaih, ninh mbuo i dauh ziouc benx yietc dauh mi'aqv. Hnangv naaic ninh mbuo maiv zeiz i dauh aqv, benx yietc dauh hnangv. Ei Ziouv goux jaa, goux jaa-dingh, goux jaa-dorngx oc. Tin-Hungh gorngv nyei waac naaic ninh gorngv taux i dauh ziouc benx yietc dauh mi'aqv. Naaiv jienv nyei mv joux waac naaiv. Bun mbuo mangc taux jiez gorn nyei waac. Tin-Hungh gorngv naaic ninh gorngv mv daan gorngv taux gorngv i dauh benx yietc dauh naaic sin nyei, ninh mbuo gorngv mbuo gorngv, o, i dauh benx yietc dauh mi'aqv. Ninh mbuo mv zeiz gorngv gapv sin zaangc hnangv. Mv baac dorng jaa naaic benx yietc nyungc jienv jiex nyei Tin-Hungh zeix daaih oc. Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau oc. Tin-Hungh liepc jienv jiex nyei naaic benx dorng jaa nyei jauv. Liuz dorng jaa jauv naaic jienv haic bun ninh oc, weic zuqc dorng jaa naaiv benx yietc nyungc jienv jiex nyei, hlo jiex nyei jiu tong baamh mienh haih maaih. Tin-Hungh dorh i laanh mienh oc, maaih fiem-fingx fih hnangv. Mbuo buatc nyei i hmuangv naaic mv maaih dauh fih hnangv. Zorqv i hmuangv fih hnangv nzengc nor, m'jaa mienh maaih sic oc, weic zuqc i hmuangv fih hnangv nor nyungc zeiv oc. Zorqv i hmuangv naaic fih hnangv nzengc nor, aqc bun ninh mbuo haih benx doix-dangc nyei jaa. Weic naaiv Tin-Hungh oc dorh i nyungc mienh, mv gunv gorngv mbuo nyei fiem-fingx fih hnangv baac daaih gapv jienv daaih juangc yiem, bun i hmuangv fai i laanh mienh, laanh haih ceix laanh, laanh haih tengx laanh doix-dangc. Hnangv mbuo maaih nziang nyei ga'naaiv nor, mbuo hiuv duqv nyei doix-dangc nyei jauv nor, mbuo buatc, se gorngv mbuo buatc mv bung hniev nor mv bung faaux mi'aqv, mv bung hniev, mv bung hniev nor mv bung faaux mi'aqv. Oix bun mbuo doix-dangc nyei fih ndongc nyei hnangv nor. Liuz naaic hnangv nor, i hmuangv naaic hnangv nor nyei. Aav dangh mbuo buatc oc, i hmuangv naaic laanh haih ceix laanh, laanh haih tengx laanh, laanh haih tengx laanh doix-dangc. Meih mau nyei dorngx aac, haaix norm dorngx auv mau dorngx, nqox zuqc henv daaih haih tengx jienv. Haaix norm dorngx nqox mau dorngx, auv zuqc tengx. Dorng jaa naaic hnangv nor, mau nyei dorngx meih laanh tengx laanh haih henv, meih ceix yie, yie ceix meih. Dorng jaa naaiv yietc nyungc fangx aac, yie doqc taux naaiv, yie buatc naaiv gengh mbuoqc horngh nyei. Yie hoqc taux ninh gorngv dorng jaa naaic se hnangv buoz nor, buoz-guai caux buoz-kuang nor. Mbuo buatc buoz-guai caux buoz-kuang naaic ganh nyungc gorqv, mv baac se gorngv mbuo buatc dorh mv deix i jieqv buoz daaih gapv jienv nor, benx yietc sung hnangv oc. Mv baac mbuo buatc nyei ndongc haaix jienv mv deix i jieqv buoz zoux nyei gong naaic hnangv nor. Mbuo buatc buoz-guai naaic maaih buoz-guai nyei ganh nyungc oc, buoz-kuang naaic maaih buoz-kuang ganh nyungc, mv fih hnangv. Mv baac mbuo dorh gapv zunv naaiv benx yietc bung mi'aqv hnangv nor. Dorng jaa naaic hnangv mv deix i jieqv buoz gapv jienv nor. Mv baac buoz naaic mv fih hnangv oc, maaih haaix nyungc oc? Guai bung zoux nyei, kungx guai bung haih zoux hnangv. Nyei buoz-kuang bung oc zoux, kungx buoz-kuang bung zoux. Mv baac maaih ziex nyungc gong naaic yietc jieqv buoz ganh mv haih zoux. Yie mv hiuv duqv mbuo hiuv duqv fai, maaih ziex nyungc se gorngv maaih yietc jieqv buoz nor gengh aqc duqv zoux haic. Mv gunv gorngv mv jieqv buoz ndongc haaix mv henv, mv baac maaih jieqv buoz tengx jienv nor gauh henv. Mbuo buoz nor mv baac maaih bung naaic ninh mbuo heuc henv bung buoz, maaih bung buoz mv henv bung oc. M'daaih hnangv mbuo m'zing nor, maaih bung naaic gauh henv deix, maaih bung gauh mv henv deix. Mv baac i bung tengx jienv nor ninh haih mangc duqv fih ndongc nyei. Buoz naaic hnangv nor, maaih bung naaic gengh henv nyei, maaih bung naaic mv haih henv, mv baac maaih i jieqv buoz tengx jienv naaic gauh henv. Hnangv yie gorngv nor, mv gunv mbuo nyei buoz naaic hnangv haaix nor, mv baac Yietc jieqv buoz ganh zoux nor maaih ziex nyungc haih zoux, i jieqv buoz zoux nor maaih ziex nyungc haih zoux nyei. Dorng jaa naaic yietc nyungc bun mbuo buatc taux naaiv hnangv nor. I jieqv buoz zoux nor, yietc dauh mienh nor aqc nyei, i dauh naaic nor gauh tengx duqv camv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc, bun taux buoz nyei jauv. Kungx yietc jieqv buoz ganh mv haih zoux, dorng jaa yaac hnangv nor. Jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv. Liuz yietc nyungc naaic zoux bun mbuo dorng jaa jauv naaic haih doix-dangc naaic. Yiem naaiv ninh mbuo gorngv Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo zaah taux jauv, ninh gorngv Meiv Guoqv naaiv zoux haaix nyungc yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, maaih ziex nyungc sic yiem jaa nyei jauv. Ninh mbuo zaah mingh zaah daaih oc, yietc nyungc naaic bun jaa jauv mv haih doix-dangc naaic weic zinh nyaanh nyei jauv. Se gorngv mbuo oc mv haih goux mbuo nyei zinh nyaanh nyei jauv yiem wuov jaa nor oc, mv haih goux mbuo nyei jaa-dingh, mbuo nyei jaa-dorngx, da'yietv jaa, jaa-dingh jaa-dorngx oc. Camv nyei ninh gorngv Meiv Guoqv deic-bung naaic maaih sic naaic weic naaic. Yaac weic zuqc ninh mbuo mv haih jiu tong taux zinh nyaanh nyei jauv oc. Liuz ninh mbuo mv gorngv taux jauv liuz, wuov zuqc hnoi weic zinh nyaanh. Ninh mbuo mv daan gorngv nzaeng camv jiex, ninh mbuo gorngv Meiv Guoqv ninh mbuo zaah taux ninh gorngv weic zinh nyaanh ninh mbuo nzaeng camv jiex taux yiem jaa nyei jauv oc, nzaeng camv jiex. Weic zinh nyaanh oc, mienh leih cai-doix camv jiex. Naaiv yietc nyungc naaiv camv mbuo mangc taux gorngv jiu tong jauv. Weic naaiv oc, mbuo goux jaa, goux jaa-dingh jaa-dorngx naaic haiz jienv yiem mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc. Laaix nyaanh mbuo hiuv duqv, laaix nyaanh mienh nzaeng camv jiex, laaix nyaanh mienh yaac guangc camv jiex. Weic naaiv oc, mbuo hnangv nor goux mbuo nyei jaa, mbuo hnangv nor goux mbuo nyei jaa-dingh, mbuo hnangv nor goux mbuo nyei jaa-dorngx se benx yietc nyungc dongh biuv gorngv taux gorngv oc, gorngv taux gorngv mbuo hnangv nor maaih buangv nyei maengc. Janx-Meigaa gorngv oc, ninh mbuo gorngv abundant life. Janx nyei waac hnangv nor gorngv, mbuo hnangv nor maaih buangv nyei maengc yiem naaiv seix zaangc naaiv, mbuo hnangv nor goux mbuo nyei jaa, goux mbuo nyei jaa-dingh, goux mbuo nyei jaa-dorngx. Naaiv jienv nyei bun taux mbuo mangc taux yietc nyungc oc. Weic zuqc se gorngv mbuo mv haih goux mv deix naaic nor, mbuo mv gunv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem wuov tin-dorngh mv baac yiem naaiv seix zaangc naaiv mbuo mv haih maaih buangv nyei maengc aqc nyei bun mbuo. Weic naaiv oc, Yesu sienx Tin-Hungh mienh oc, Yesu oix zuqc zoux gorn bun mbuo gorngv ceix jaa nyei mienh, liepc jaa nyei mienh benx Yesu. Zoux nqox caux zoux auv nyei mienh oc, maaih qangx haih ginv, haih ginv ei Ziouv nyei waac goux ninh mbuo nyei jaa, ei Ziouv nyei waac goux ninh mbuo nyei jaa-dingh, ei Ziouv nyei waac goux ninh mbuo jaa-dorngx. Weic naaiv jienv nyei oc, naaic mbuo naaic gaax mbuo ganh, yie hnangv haaix nor goux jaa, hnangv nor goux jaa-dingh, goux jaa-dorngx. Yie oc, se gorngv mv sienx Tin-Hungh nor mv hiuv duqv gorngv yie zoux nqox naaic zuqc hnangv nor zoux, yie zoux nqox nyei gong naaic zuqc zoux, mv baac Tin-Hungh nyei waac mbuox yie gorngv zoux nqox mienh zuqc hnangv nor zoux, zoux die mienh zuqc hnangv nor zoux, mbuo hnangv nor goux mbuo nyei jaa, mbuo nyei jaa-dingh, mbuo nyei jaa-dorngx. Tin-Hungh nyei waac njaaux jienv mengh nyei mbuo hnangv nor zoux. Ei Ziouv nyei waac mbuo haih goux weic zuqc i hmuangv oc, njaaux taux buo nyungc ih hnoi. Mbuo haih goux mbuo nyei jaa, mbuo nyei jaa-dingh, mbuo nyei jaa-dorngx. Ei jienv Ziouv nyei waac weic zuqc mbuo hnangv nor zoux. Da'yietv oc, i hmuangv juangc jienv caangh laangh. I hmuangv oix zuqc maaih juangc jienv caangh laangh oc. Da'nyeic nyungc, i hmuangv oix zuqc juangc jienv laih fai liepc fai ceix, ceix jaa, ceix jaa-dingh, ceix jaa-dorngx. Da'faam nyungc, i hmuangv oix zuqc juangc jienv daux gaux weic ninh mbuo nyei jaa, jaa-dingh caux jaa-dorngx. Naaiv jienv nyei bun mbuo corc mbuo mangc Janx nyei waac nor hungh heic nyei mbaih oc. Mienh nyei waac nor hnangv nor. Mbuo hoqc taux i hmuangv oix zuqc juangc jienv caangh laangh, i hmuangv oix zuqc juangc jienv ceix, liepc fai laih. Liuz i hmuangv oix zuqc juangc jienv daux gaux. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux oc, ei Ziouv nyei waac goux mbuo nyei jaa, goux mbuo nyei jaa-dingh, goux mbuo nyei jaa-dorngx nyei mienh, i hmuangv oix zuqc juangc jienv fai gapv jienv caangh laangh. Caangh laangh naaic jienv nyei bun taux mbuo nyei maengc oc, juangc jienv fai gapv jienv caangh laangh taux dorng jaa nyei mouz deic. Da'yietv nyungc mbuo hoqc taux naaic hnangv nor. Oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo dorng jaa nyei mouz deic naaic haaix nyungc. Oix zuqc buatc haaix nyungc cuotv yiem i hmuangv nyei mbu'ndongx. Mbuo oix zuqc gorngv mbuo dorng jaa daaih mbuo oix buatc haaix nyungc cuotv, mbuo nyei mouz deic naaic hnangv haaix nor. Sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei tin deic douh, Tin-Hungh liepc jienv mbuox mbuo, Tin-Hungh ninh liepc dorng jaa, dorng jaa nyei mouz deic naaic hnangv haaix nor, Tin-Hungh fiev jienv heuc mbuo zuqc hnangv nor zoux. Sienx Yesu nyei mienh oc, da'yietv oc, mbuo zuqc hnangv nor zoux yiem mbuo nyei jaa. Zorqv mbuo mv hnangv nor nor, mbuo dorng jaa liuz mbuo zuqc hnangv nor zoux, daaih mbuo mv hiuv oc. Buatc mienh hnangv nor zoux, mbuo daaih zuotc jienv mienh hnangv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo laengz zingh nyei oc. Jiez gorn dorng jaa naaic, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, da'yietv oc, mbuo zuqc cingv Yesu daaih yiem mbuo nyei jaa, fai mbuo zuqc zipv Yesu daaih yiem mbuo nyei jaa oc. Yiem Yo^han Sou da'2 zaang da'2 yiemc ninh gorngv, mienh yaac cingv Yesu caux ninh sai-gorx mbuo mingh wuov norm yinh. Maaih leiz gorngv mv deix mienh naaiv, ninh mbuo zoux cing-jaa, ninh mbuo oix Yesu yiem ninh mbuo cing-jaa. Naaiv jiez gorn benx ninh mbuo nyei foundation, benx gorn-ndoqv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo oix juangc jienv gapv jienv caangh laangh taux hnangv haaix nor liepc mbuo nyei jaa nyei jauv, hnangv haaix nor liepc wuonv yiem Tin-Hungh naaic. Da'yietv jiez gorn oix zuqc yiem sienx Tin-Hungh. Zorqv mbuo mv sienx Tin-Hungh mienh, mbuo mv maaih Tin-Hungh yiem mbuo nyei jaa gunv mbuo nyei maengc naaic, mv gunv mbuo ndongc haaix mbuo mv haih. Weic naaiv mbuo zuqc qiemx zuqc Yesu oc. Mbuo buatc nyei jiez gorn dongh mv doix mienh oc, ninh mbuo zipv Yesu daaih yiem ninh mbuo cing-jaa yinh. Ninh mbuo oix bun Yesu zoux da'yietv yiem ninh mbuo nyei maengc, oix bun Yesu zoux da'yietv yiem ninh mbuo cing-jaa, benx ninh mbuo dorng jaa jauv bun Yesu zoux Ziouv. Mbuo dorng jaa mienh se gorngv mbuo haih hnangv nor nyei maengc nor, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic baac mbuo haih ndiou wuov deix, mbuo haih hingh jiex nyei. Weic zuqc haaix nyungc oc, se gorngv mbuo i hmuangv naaic mbuo zorqv Yesu zoux da'yietv nor, mbuo maaih haaix nyungc sic yiem mbuo nyei hmuangv doic baac mbuo mangc gaax Ging-Sou hnangv nor gorngv da'yietv oc, dongh mbuo buangh nyei sic, mangc gaax haaix dauh dorngc, liuz haaix dauh dorngc wuov dauh nyiemc bun Tin-Hungh, nyiemc bun doic. Mv gunv maaih haaix nyungc sic baac haih solve nyei, haih gorngv duqv mengh baeqc nyei. Se gorngv mbuo bun Yesu yiem mbuo nyei jaa, gunv mbuo nyei jaa, wuov zanc mbuo naaic gaax, yie bun Yesu zoux Ziouv yiem yie nyei jaa nyei fai? Yiem yie norm hmuangv doic nyei fai? Mbuo ganh hiuv duqv mbuo dau nyei waac nyei oc. Weic naaiv jienv nyei jaa jiez gorn naaic, mbuo buatc oc, mienh heuc Yesu caux ninh sai-gorx mbuo mingh wuov norm yinh. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux jiez gorn naaic bun mbuo hnangv nor, oix zuqc juangc jienv caangh laangh taux dorng jaa nyei mouz deic. Maaih deix mienh ninh mbuo longc, o, yie mv hiuv duqv zoux haaix nyungc longc, longc auv longc nqox naaic zoux haaix nyungc longc. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv weic haaix nyungc mbuo longc. Tin-Hungh njaaux taux mbuo gorngv weic haaix nyungc mbuo longc. Mbuo nyei mouz deic naaic hnangv nor, mbuo zuqc hnangv nor ziangh longc jienv naaic mbuo hnangv nor zoux. Da'nyeic nyuoqc, mbuo zuqc juangc jienv gapv jienv caangh laangh taux hnangv haaix nor longc mbuo maaih nyei ziangh hoc. I hmuangv naaic maaih ziex nyungc gapv jienv caangh laangh nyei oc. Mv baac da'yietv nyungc naaic, oix zuqc hiuv duqv taux dorng jaa nyei mouz deic. Da'nyeic nyungc oix zuqc hiuv duqv hnangv nor longc mbuo nyei ziangh hoc. Naaiv jienv nyei E^fe^so Sou da'5 zaang 16 yiemc ninh gorngv, oix zuqc longc duqv horpc ziangh hoc weic zuqc ih gitv nyei nyutc zeiv se orqv haic. Ko^lo^si Sou da'4 zaang da'5 yiemc ninh gorngv, yaac oix zuqc maiv dungx guangc ziangh hoc. Dorng jaa nyei mienh oc, se mbuo zinh ndaangc naaic mbuo mv dorng jaa nor mbuo oix mingh haaix ndau duqv nyei. Mbuo dorng jienv jaa naaic mbuo benx i dauh benx yietc dauh. Ging-Sou gorngv i dauh benx yietc dauh naaic, mv zeiz gorngv mbuo oix mingh haaix ndau mbuo mingh duqv nyei. Mbuo mienh nyei fingx naaic camv nyei zoux nyungc dorngc hnangv nor, mienh heuc nqox fai mienh mbuox nqox, nqox oix mingh haaix ndau nor mingh mi'aqv. Auv zungv mv hiuv duqv ninh mbuo nqox yiem haaix. Naaic mv zeiz oc. I dauh benx yietc dauh naaic mv haih hnangv nor. Yietc jiex buoz naaic mv haih gorngv ninh ganh mingh norm dorngx liuz mv jiex buoz mv hiuv duqv, mv zeiz. Ninh mbuo zuqc hiuv duqv, oix zuqc juangc jienv caangh laangh taux ninh mbuo hnangv longc ziangh hoc. Cuotv liuz i hmuangv caangh laangh liuz ziangh hoc horpc fai mv horpc. Nqox caux auv naaic zuqc maaih gorngv, oix zuqc maaih zueiz jienv ndau gorngv taux. Mv deix naaiv benx practical oc. Zorngv mbuo haih ei jienv nor zoux, mbuo mangc gaax mbuo nyei ziangh hoc naaic hnangv nor longc. Nqox caux auv zueiz jienv gorngv, mv zeiz gorngv yie oix zoux haaix nyungc yie mingh mi'aqv, meih oix zoux haaix nyungc meih mingh mi'aqv, mv zeiz oc. Weic zuqc yie taaih meih, weic zuqc yie hnamv meih, yie oix mingh haaix ndau naaiv horpc nyei, yie longc duqv horpc ziangh hoc nyei fai? Mv zeiz gorngv yie mingh haaix ndau baac nyei auv zuqc hiuv nzengc oc. Mv baac yie mingh haaix ndau baac yie oix bun nyei auv hiuv duqv yie yiem haaix, weic zuqc bun ninh mv zuqc nzauh taux yie yiem haaix. Yie mingh haaix ndau baac yie oix nyei nqox hiuv duqv yie yiem haaix, weic zuqc mv oix bun nyei nqox nzauh taux yie yiem haaix. Naaiv naaic zuqc juangc jienv haih longc duqv horpc ziangh hoc. Mv maaih haaix dauh naaic gaax, o, meih nyei auv, meih nqox yiem haaix, mv hiuv duqv. Se gorngv ninh mingh haaix, mingh haaix ndau meih mv hiuv duqv oc, weic zuqc meih mv hiuv duqv haaix nyungc jienv bun taux ninh. Da'faam nyungc oc, oix zuqc juangc jienv caangh laangh taux zinh nyaanh nyei jauv. Da'yietv oc, ei Ziouv goux jaa-dingh jaa-dorngx caux jienv jaa nyei mienh oix zuqc gapv jienv caangh laangh. Caangh laangh taux dorng jaa nyei mouz deic. Caangh laangh taux gorngv hnangv nor haih longc ziangh hoc. Caangh laangh taux zinh nyaanh nyei jauv. Tin-Hungh naaic ninh oix mbuo longc nyaanh ceix jaa oc. Tin-Hungh oix longc nyaanh, dongh mbuo zoux gong duqv nyei nyaanh, ceix mbuo nyei jaa, ceix mbuo nyei jaa-dingh, ceix mbuo nyei jaa-dorngx. Tin-Hungh nyei mauv naaic hnangv nor. Ging-Sou naaic ninh hnangv njaaux taux mengh oc, ceix mbuo nyei jaa-dingh, mbuo nyei jaa-dorngx, mv zeiz caeqv. Mbuo jangx jienv oc, Tin-Hungh oix mbuo longc nyaanh daaih ceix mbuo nyei jaa, jaa-dingh jaa-dorngx, mv zeiz caeqv mbuo nyei jaa, jaa-dingh jaa-dorngx. Se gorngv haaix zanc mbuo buatc oc, mbuo buatc laaix nyaanh caeqv mbuo nyei jaa, caeqv mbuo nyei jaa-dingh jaa-dorngx, mbuo hiuv duqv mbuo longc dorngc nyaanh nyei mouz deic mi'aqv. I hmuangv naaic oc, mv zeiz gorngv oc caangv jienv longc. Naaiv yietc nyungc njaaux taux mbuo naaic, Ging-Sou ninh njaaux taux mbuo gorngv mbuo haih juangc jienv caangh laangh eix leiz naaic. Nyaanh nyei jauv naaic, yie hiuv duqv mbuo mienh naaic mv zuqc njaaux taux. Mv baac yie njaaux taux Tin-Hungh nyei waac weic zuqc deix baav mbuo mv hiuv duqv fai. Nyaanh naaic i hmuangv naaic mv zeiz caangv jienv longc. Tin-Hungh naaic njaaux taux mbuo nyei oc. Mv baac mv zeiz gorngv, o, meih zongc longc deix yie longc deix, se hnangv nor zoux nor aqc mi'aqv oc. Meih longc haaix nyungc yie mv hiuv, yie longc haaix nyungc mv hiuv, caangv jienv longc. Se gorngv hnangv nor nor mv horpc maah. Mv baac se gorngv meih longc haaix nyungc mv baac meih zueiz jienv caangh laangh liuz, hnangv haaix nor haih caangh laangh taux naaiv deix jauv oc. Weic zuqc mbuo ziepc zuoqv nyei benx goux nyei mienh, mbuo juangc jienv caangh laangh. Yie hiuv duqv nyei maaih camv nyei mienh oc, ninh mbuo dorng jaa caangh laangh taux nyaanh nyei jauv naaic hnangv nor. Ninh mbuo se gorngv ninh mbuo i hmuangv juangc jienv nyaanh nyei mienh nor, cuotv liuz ninh mbuo zueiz jienv ndau caangh laangh liuz naaic ninh mbuo mv longc. Naaiv haaix nyungc jiex ndaangc 100 ndorn nor ninh mbuo mv longc aqv. Ninh mbuo zuqc zueiz jienv caangh laangh liuz, gorngv horpc zuqc longc nyei fai, nzuonx daaih hnamv liuz, o, longc aqv, i hmuangv gorngv horpc aqv, ninh mbuo se daaih mingh maaiz. Se gorngv jiepv sic nyei ziangh hoc hnangv mingh haaix ndau fai cienh huv fai orqc nor, lorz mv haiz meih nyei auv meih nyei nqox nor, meih gunv maaiz cienh nor orqc, meih mv zuqc gorngv mbuox meih nqox juangc jienv caangh laangh maaiz norm cienh. Mv baac mv deix jiepv sic nyei ziangh hoc nor, meih oix longc haaix nyungc naaic meih juangc jienv caangh laangh weic zuqc meih taaih meih tongx nimc. Se gorngv meih hnangv nor zoux nor, meih mv daan gorngv ceix meih jaa, ceix meih jaa-dingh, ceix meih meih nyei jaa-dorngx oc. Mv baac se gorngv meih mv hnangv nor zoux oc, caangv jienv longc meih jiez gorn caeqv, mangc gaax haaix dauh gauh longc duqv gauh camv deix. Se gorngv mbuo mv sienx mbuo mangc taux oc, Tin-Hungh nyei waac naaic mengh nyei njaaux taux mbuo hnangv nor zoux. Hnangv haaix nor caangh laangh oc. Cuotv liuz ninh gorngv jiepv sic nyei jauv, 100 ndorn cuotv mingh nor mv longc aqv. Ninh nor, yie mv baac hnangv nor nyei. Se gorngv cuotv liuz se gorngv haaix nyungc jienv nyei sic oc, yie mv gorngv buatc hnangv zoux gengh oix longc zoux maaiz wuov zanc mv zeiz. Hnamv liuz, zaah liuz, dorh daaih baeng corngh liuz, mangc gaax nyungc naaiv mbuo qiemx zuqc haih tengx duqv mbuo hnangv haaix nor, longc liuz nor hnangv haaix nor hoic duqv mbuo hnangv haaix nor, longc liuz nor hnangv haaix nor mbuo hnangv zuqc kouv. Hnangv nor caangh laangh liuz, i hmuangv caangh laangh liuz nor, auv maiv dorngc gorngv, O, mv buatc naaiv deix nyaanh yie haiz mi'aqv, mv buatc naaiv deix nyaanh mingh haiz mi'aqv. Ninh mbuo hiuv duqv yietc mouh setv nyaanh mingh haiz mi'aqv. Zorqv mbuo maaih nyungc naaiv, mbuo haih ceix oc, ei Ziouv nyei waac goux mbuo nyei jaa, jaa-dingh, jaa-dorngx. Naaiv jienv nyei oc. Naaiv yie bun mbuo mangc taux cuotv liuz naaic, liuz juangc jienv da'feix nyungc oc, juangc jienv gapv jienv caangh laangh taux hnangv haaix nor siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Mbuo hnangv haaix nor haih longc dongh mbuo maaih nyei zinh nyaanh biux mengh taux dongh wuov haaix nyungc jaaix nyei ga'naaiv bun mbuo nyei maengc. Ga'naaiv naaic haaix nyungc mbuo maaiz naaic biux mengh wuov nyungc jaaix bun mbuo oc. Naaic hiuv duqv nyei hnangv nor. Mbuo zoux haaix nyungc naaic wuov nyungc jaaix bun mbuo. Mbuo maaih ziangh hoc bun mbuo zoux haaix nyungc naaic maaih leiz gorngv dongh nyungc naaic jaaix bun mbuo. Se gorngv haaix nyungc mbuo jienv bun mbuo nor, mbuo maaih ziangh hoc bun naaic nyei. Mv jienv bun mbuo nor, mbuo mv maaih ziangh hoc. Haaix nyungc jaaix bun mbuo nor, mbuo maaih nyaanh maaiz naaic nyei. Mv jienv bun mbuo nor, mbuo maiv nyaanh maaiz. Nyungc zeiv yie gorngv mbuox mbuo oc, zinh ndaangc maaih doix mienh yie hiuv duqv ninh mbuo. Ninh mbuo gorngv mbuox yie oc, ninh mbuo naaic gaax yie, mv zeiz yie mbuo naaiv laangz nyei mienh, mv baac ninh mbuo naaic gaax yie oc, hnangv haaix nor haih tengx duqv ninh mbuo mienh lunx mienh. Yie gorngv mbuox ninh mbuo, mbuo nyei lunx nyei fu'jueiv naaic tengx ninh mbuo mingh wuov, tengx ninh mbuo mingh wuic, tengx deix ninh mbuo nyaanh ninh mbuo mingh wuic nor bun ninh mbuo haih mingh. Ninh mbuo gorngv, O, jaaix haic, yietc dauh naaic lamh taux 200 naaic, mv haih cingv nyaanh, mv haih cingv nzengc. Yie mbuo maaih buo dauh fu'jueiv naaic 600 ndorn hnangv nor mingh bun nyaanh mingh wuic. Ninh gorngv ninh mbuo mv bun nyaanh mingh wuic nor. Liuz mv baac se gorngv ninh mbuo cienh huv mingh oc, maaih nzunc nor janx gaatv ninh mbuo cienh huv mingh, janx waaic jiex jauv gaatv ninh mbuo cienh huv. Liuz biei norm cienh ninh mbuo zoux nzunc tiuv zungv gauh jaaix 600 oc. Zinh ndaangc maiv nyaanh bun fu'jueiv mingh wuic mv baac maaih nyaanh bun tiuv deix biei norm cienh. Weic zuqc ninh mbuo jaaix jauv yiem cienh gorngv mv maaih cienh, mv haih mingh ndau, mv haih mingh ndau. Liuz wuov zanc nor fu'jueiv hlo dauh mv oix gan longx Tin-Hungh, ninh mbuo gorngv, yie gorngv mbuox ninh mbuo, naaic mbuo zoux sic bun fu'jueiv mangc taux gorngv yie mbuo naaic mv jaaix oc, mingh hoqc Ziouv jauv naaic mv jaaix. 600 naaic jaaix haic bun mbuo, mbuo mv maaih nyaanh, mv baac wuov cie yienh naaic mbuo jaaix bun mbuo. Mbuo zoux nyei, mbuo hnangv nor longc nyei biux mengh taux haaix nyungc jaaix bun mbuo. Naaiv mv zeiz gorngv jaaix bun taux Tin-Hungh hnangv lorqc, mv baac jaaix bun taux mbuo ganh hmuangv doic. Naaiv mbuo njaaux taux mbuo nyei jaa, mbuo nyei jaa-dingh, mbuo nyei jaa-dorngx nyungc zeiv oc. Hnangv maaih deix mienh oc, yie haiz ninh mbuo gorngv dauh, taux ninh mbuo nyei cuotv seix hnoi nor, ninh mbuo auv maaiz ga'naaiv longx gorx bun ninh mbuo oc. Taux ninh mbuo auv cuotv seix hnoi ninh mbuo zungv jangx duqv. Nzuonx jauv oc, jangx duqv, o, nyei auv cuotv seix hnoi nor, buatc janx oc, maaiz jienv ga'naaiv zanc nyei biangh yie ndau jauv, gauh maaiz dorv biangh daaih caux biauv zungv nyaux mi'aqv oc. Bun taux auv naaic, auv gorngv, O, laengz zingh meih maaiz biangh bun yie. Naaic yie zungv jaaix gorx bun meih oc, meih zungv ziangh hnoi jangx duqv. Zorqv mbuo mangc wuov luangc nangx nor, mbuo buatc nyei oc. Ninh maaiz biangh daaih mv haih zoux bun auv nyaux nzengc, dongh jienv ninh auv nzaaux zoih lorqc tongv meih wuov. Weic zuqc meih mv longc ziangh hoc hnamv taux jaaix nyei jauv bun meih. Haaix nyungc meih longc meih maaiz jauv naaic jaaix bun meih oc. Weic naaiv mbuo buatc nyei gitv lungh ndiev mbuo buatc ninh mbuo dorng jaa ziex nyungc ninh mbuo maaiz jaaix ga'naaiv bun oc. Naaic mv zeiz gorngv ninh mbuo guaih guangc nyaanh oc, mv baac ninh mbuo eix leiz gorngv meih naaic jaaix bun yie mbuo. Da'yietv nyungc oc, ei Ziouv goux jaa-dingh, goux jaa, goux jaa-dingh, goux jaa-dorngx mienh oix zuqc i hmuangv juangc jienv caangh laangh. Haaix nyungc baac zuqc juangc jienv caangh laangh oc. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo, mv dungx gorngv haaix nyungc meih ganh cuotv za'eix zoux. Naaiv nyungc zeiv caangh laangh naaiv hnangv nor, mienh heuc yie, Hei, meih daaih naaiv oc. Yie mv haih gorngv aeqv, yie mingh nyei oc. Yie gorngv, O, zuov jienv oc. Yie naaic gaax nyei auv mangc gaax hnangv nor, ninh kungx nor yie daaih mingh. Maaih deix gorngv dauh mienh naaic zoux haaix nyungc zuqc naaic dangh ninh auv oc. Weic zuqc yie taaih oc. Weic zuqc yie oix hnamv oc. Ninh nor haaix nyungc naaic yie mv zoux ei yie ganh. Aav dangh naaiv nyei auv mv hiuv, yie ganh oix mingh, mienh heuc yie daaih naaiv nyei biauv nyanc hnaangx, yie gorngv yie mv haih mingh. M'daaih fih hnangv nyei oc, se gorngv nyei maa mbuo ninh mbuo hiuv nyei. Se gorngv nyei maa naaic gaax meih, Meih aah, yie nor naaic gaax nyaam aah, meih mbuo daaih yie biauv nyanc hnaangx oc, ih muonz. Meih zunh meih gorngv, Ov, aeqv nor. Ninh zorqv, meih zunh mv gorngv aeqv mbuox nyei maa, gorngv, Daaih yie naaic gaax torn oc. Yie naaic gaax, ninh naaic gaax yie nor. Nyei maa gorngv, Aa, naaic meih ganh gorngv aeqv duqv mingh nyei oc. Mv baac weic zuqc ninh taaih ninh nqox, ninh hnamv ninh nqox nyei, ninh mv oix gorngv aav dangh deix baav yie zungv maaih nyungc mbenc jienv, zuqc zoux fai. Ninh naaic yie gorngv aeqv, yie kungx nyei, mbuo kungx nyei, mbuo mingh aqv. Naaic mbuo horpc zuqc hnangv nor hiuv duqv oc, zuqc hnangv nor caangh laangh taux deix jauv. Mv maaih haaix nyungc gorngv meih oix zoux meih ganh mingh, mingh haaix ndau mv hiuv oc. Nyungc naaiv jienv nyei yie oix zoux naaic, yie caangh laangh naaic mv zeiz maaih eix leiz gorngv haaix nyungc yaac zuqc tov auv, haaix nyungc yaac zuqc naaic auv, mv zeiz oc. Mv baac yie zoux nyei biux mengh gorngv yie hnamv nyei auv, weic zuqc yie mv mangc mv jiex ninh, weic zuqc yie hiuv duqv gorngv naaic ninh nyei ziangh hoc naaic jaaix bun ninh nyei. Nyei ziangh hoc naaic yie hnangv nor longc nyei ziangh hoc biux mengh yie hnangv nor hnamv ninh. Zoux naaiv jienv nyei oc, da'yietv nyungc mbuo zuqc juangc jienv caangh laangh. Da'nyeic nyungc oc, mbuo zuqc juangc jienv laih. Mbuo mienh nyei waac mv maaih gorngv aac, laaih naaic plough, janx nyei waac gorngv hnangv laaih lingh nor laaih wuov, juangc jienv laaih, juangc jienv zoux, juangc jienv ceix. I hmuangv naaic hnangv nor, mbuo goux longx mbuo nyei jaa, goux longx mbuo jaa-dingh, goux longx mbuo jaa-dorngx naaic, i hmuangv oix zuqc nanv jienv laaih, oix zuqc i hmuangv nanv jienv zoux, i hmuangv juangc jienv ceix, juangc jienv laaih, juangc jienv zoux. Hnangv nor juangc jienv laaih, juangc jienv ceix jaa, jaa-dingh, jaa-dorngx. Oix zuqc tengx hmuangv doic oc, weih jienv laatc, goux jienv. I hmuangv naaic mv daan gorngv nqox oix zuqc weih laatc hnangv, auv yaac zuqc maaih jienv laatc. Janx-Meigaa waac heuc boundary. Jaa-dorng jaa naaic, meih oix goux meih nyei jaa, oix goux meih jaa-dingh, oix goux meih laatc naaic, biauv mbuo hiuv duqv nyei oix zuqc maaih laatc, ndeic mbuo hiuv duqv nyei oix zuqc maaih laatc. Hnangv nor jaa ni oix zuqc nyei mbuo mv maaih laatc. Ging-Sou naaic ninh mengh nyei njaaux taux gorngv jaa mv baac mbuo dorng nyei jaa naaic mv baac zuqc maaih laatc nyei. Hnangv nor weih laatc oc, oix zuqc weih jienv gu'nyuoz. Laatc naaic weih jienv oc, bun mbuo yiem gu'nyuoz nyei ga'naaiv mv haih cuotv ga'nyiec, bun ga'nyiec ga'naaiv mv haih bieqc gu'nyuoz. Yiem jaa mv baac mbuo zuqc maaih nyungc laatc. Jaa yaac hnangv nor, nyungc jienv nyei bun mbuo gorngv taux dorng jaa haih maaih nyungc lingc nyei jaa goux jienv. Weic naaiv yiem Lugaa Sou 16 zaang 18 yiemc, Lomaa Sou 7 zaang 3 yiemc, Da'yietv Ko^lin^to Sou 7 zaang 39 yiemc, yietc zungv gorngv taux ninh gorngv hnangv naaic nqox corc ziangh jienv nyei ziangh hoc, auv oc, auv mingh longc ganh dauh, ganh longc ganh dauh m'jangc dorn, ninh ziouc benx hienx nqox nyei mienh. Mv baac se gorngv nqox daic mi'aqv nor, dorng jaa nyei leiz ziouc maiv gunv wuov dauh aqv. Ninh aengx mingh longc duqv ganh dauh yaac mv funx benx hienx nyei mienh. Maaih eix leiz gorngv, yiem jaa naaiv maaih lingc maaih leiz gunv jienv nyei. I hmuangv naaiv maaih lingc nyei. Tin-Hungh nyei waac naaic goux jienv mbuo oc. Jangx jienv oc, Tin-Hungh waac naaic mv zeiz hoic mbuo, mv baac ceix mbuo. Mv zeiz gorngv oix caeqv mbuo, mv baac oix ceix. Mv zeiz oix hoic, oix tengx mbuo, oix goux jienv mbuo, bun mbuo haih mv dorngc nyei jauv. Laatc naaic mv zeiz gorngv, o, yie weih jienv laatc naaic mv oix oc. Mbuo maaih ndeic mbuo hiuv duqv gorngv zuqc weih jienv laatc, mv bun saeng-kuv haih bieqc daaih nyanc ga'naaiv. Mbuo maaih biauv mbuo zuqc weih jienv laatc, mv bun mienh haih janx-zaqc haih daaih bieqc mbuo nyei biauv. Hnangv nor mbuo nyei jaa ni oc, mbuo dorng jaa jauv zoux hnyouv mbuo mv weih jienv laatc, mv bun ga'nyiec nyei bieqc daaih hoic mbuo nyei jaa. Mbuo zuqc weih jienv oc, mbuo zuqc ei lingc, zuqc ei leiz. Mbuo zuqc juangc jienv i hmuangv naaic, meih ceix yie ceix meih, meih goux yie goux meih, meih tengx yie tengx meih. Naaiv weic naaiv oc, ei Ziouv goux jaa, goux jaa-dingh, goux jaa-dorngx. Mbuo yaac zuqc juangc jienv, zuqc zoux, zuqc ceix mbuo nyei jaa-dingh jaa-dorngx weic benx yietc norm sin fai benx yietc team. Mienh nyei waac mv maaih dorngx gorngv oc, benx team nyei mienh. Yie mv hiuv duqv gorngv mbuo nyienz wuov สายถิว nyei jauv nyei mienh oc, mv baac lunx baan mbuo nyei zoux team nyei mienh naaic, mv gunv meih nyei team ndongc haaix mv gengx baac, zoux team nyei mienh naaic mv zong doic. Mbuo buatc nyei oc, nyienz football nyei janx oc, mv gunv gorngv meih benx yietc team nyei mienh nor, meih nanv jienv ga'naaiv tiux oc, mienh mv mingh zong meih zorqv meih nyei ga'naaiv. Mbuo mingh zong mienh hnangv. Naaiv naaic i hmuangv yaac fih hnangv nyei oc. Meih mbuo benx i hmuangv naaic, yietc dauh mienh maaih i jieqv buoz, buoz-guai caux buoz-kuang gapv jienv nor, mv gunv hnangv haaix nor, mv baac mv deix i jieqv buoz naaiv ninh mbuo ganh mv hoic ninh mbuo ganh. Zunc baav ca'bouc haih mborqv zuqc nyei, mv baac mv maaih haaix dauh baac mborqv ninh mbuo ganh buoz. Weic naaiv jienv nyei oc, mv deix i hmuangv naaiv benx yietc team nyei mienh. Benx yietc team fai benx yietc norm sin nyei mienh aqv, se mv hoic team mv hoic ganh. Weic naaiv yiem jaa nyei jauv, yiem i hmuangv jauv naaic, ei Tin-Hungh nyei jauv goux naaic, ninh mbuo mv hoic doic. Ninh mbuo ceix doic hnangv oc. Mv zeiz gorngv oc, mv daaih gorngv, o, yie mangc mv duqv, yie gorngv deix bun mienh hoic deix ninh, gorngv deix daanh deix ninh, bun mienh mangc daaih ninh. Mv zeiz oc. Mbuo tengx jienv i jieqv buoz naaic ceix jaa jauv. Laanh maaih laanh nyei dorngx oc. I jieqv buoz naaiv, i dauh mienh naaiv, i hmuangv naaic, yietc dauh maaih nyungc nyei mau. Mv baac yie mau nyei dorngx meih zuqc tengx jienv yie, meih mau dorngx yie zuqc tengx jienv meih, liuz bun i dauh haih henv daaih. Maaih dorngx naaic mbuo henv nyei oc, maaih dorngx naaic mbuo mau. Yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, mbuo zoux nqox mienh maaih nyungc baav naaic mbuo mau nyei, maaih nyungc baav naaic mbuo henv, maaih nyungc baav naaic mbuo auv mau, maaih nyungc baav mbuo nyei auv henv. Mbuo mv zeiz mingh daanh mbuo nyei auv mau nyei jauv, mv baac mbuo tengx ninh mbuo mau nyei jauv bun ninh mbuo haih henv daaih. Mbuo nyei auv yaac mv zeiz mingh daanh mbuo nqox mau dorngx bun mbuo nyei nqox, mbuo mienh mangc daaih, mv baac tengx ninh bun ninh henv jiex daaih. Mbuo haih hoqc ceix, haih hoqc liepc, haih hoqc tengx jienv laih oc. Haaix nyungc mbuo buatc tengx jienv laih naaic, jienv nyei gorngv taux laih naaic, yie hiuv gorngv taux dangh mbuo buatc nyei, dangh mbuo mangc taux laih waaic nyei ga'naaiv cuotv yiem mbuo nyei ndeic. Ndeic naaic hnangv mbuo dorng jaa jauv nor, mbuo nyei maengc naaic dorng jaa naaic hnangv huingx nor nyei. Sorng mbuo mangc taux dorng jaa jauv, goux jaa, goux jaa-dingh jaa-dorngx hnangv goux huingx nyei mienh. Goux huingx nyei mienh naaic, ih zanc mbuo zoux ndeic, yie mv zoux ndeic mienh oc, mv baac yie buatc mbuo zoux liuz, yie zuotc jienv mbuo gorngv, buatc mbuo, mbuo hiuv duqv nyei gorngv mbuox mbuo mangc taux, bun mbuo mangc taux zoux ndeic zoux huingx nyei mienh hnangv dorng jaa mienh nor. Zoux ndeic mienh naaic, ninh mbuo zuqc mingh wetv, zuqc mingh hnyapv miev, zuqc zuangx jienv ga'naaiv, zuqc mingh fuqv wuom. Mbuo nyei jaa yaac hnangv nor. Haaix nyungc ga'naaiv oc, yie mbuo maaih zungh nor, yie mingh wuov ndiev zunh kuv fienx oc, mienh bun zungh ga'naaiv yie daaih, yie mv hiuv duqv ndongc haaix oc, fuqv wuom camv haic liuz, za'naaic nzungh, za'naaic huv mi'aqv. Nyungc baav ga'naaiv naaic meih mv haih fuqv duqv wuom ndongc haaix camv, nyungc baav ga'naaiv qiemx duqv wuom camv haic. Mbuo dorng jaa naaic hnangv nor. Mbuo nyei auv caux mienh nyei auv naaic mv fih hnangv, mbuo nyei nqox caux mienh nyei nqox naaic mv fih hnangv. Mbuo mv haih fuqv wuom fih hnangv, mbuo yaac mv haih gorngv zoux sic fih hnangv. Yietc dauh maaih nyungc nyei. Laanh oix zuqc mangc jienv hiuv duqv hiaapv haaix nyungc miev yiem mbuo nyei maengc, hiaapv hniev yiem mbuo nyei jaa cuotv bun mv maaih hniev miev daaih lamz zuqc mbuo nyei jaa. Mbuo yaac zuqc haih fuqv duqv wuom horpc, ba'laqc fuqv camv yaac haih hoic, ba'laqc fuqv zoqc yaac haih hoic, oix zuqc fuqv duqv horpc. Laanh haih ceix laanh, laanh haih tengx laanh, laanh bangc laanh. Naaiv naaic benx jaa nyei jauv oc. Ei Ziouv goux jaa naaic hnangv nor. Tin-Hungh ceix mbuo daaih benx i hmuangv oc. I hmuangv naaic laanh haih tengx laanh, laanh haih ceix laanh. Yiem mbuo nyei maengc naaiv, maaih dauh mv jieqv buoz gaatv zuqc nor, mv jieqv buoz tengx beu aqv. Mv jieqv buoz gaatv zuqc nor, mv jieqv buoz tengx beu oc. Mv zeiz gorngv mv jieqv buoz gaatv zuqc liuz, longx haic lorqc, meih mun zeiz yie mun zeiz oc. Mv jieqv buoz gaatv zuqc mv baac i jieqv buoz mun nzengc. Mbuo nyei dorng jaa naaic Tin-Hungh zeix ziex nyungc sin, zeix ziex nyungc mbuo zoux nyei ga'naaiv naaic bun mbuo njaaux taux mbuo gorngv mbuo hnangv nor ei Ziouv goux mbuo nyei jaa, goux mbuo nyei jaa-dingh, mbuo nyei jaa-dorngx. Naaiv jienv nyei mbuo mangc taux naaic, mbuo mangc taux yietc nyungc mv daan hnangv, mbuo yaac zuqc juangc jienv laih. Laih taux yietc nyungc oc, laih fai liepc fai ceix oc, mbuo nyei jaa-dingh, mbuo nyei jaa-dorngx, weic zuqc mbuo zuqc juangc jienv zoux gong, juangc jienv laih, juangc jienv laih dongh mv benx nyei sic cuotv oc, yiem mbuo nyei maengc. Laih lingh naaic mbuo buatc nyei, yiem mbuo deic-bung naaic mbuo laih miev naaic maaih miev fai mbuo zuqc mbienv deix ga'naaiv laih liuz nor, mbuo se haih nyorqv, mbuo se haih mingh zoux ziex nyungc. Mbuo nyei jaa mv baac maaih ziex nyungc mbuo zuqc laih cuotv, mv daan hnangv yiem huingx oix zuqc baeng cuotv. Yiem mbuo nyei jaa naaic mbuo maaih ziex nyungc mbuo zuqc baeng cuotv lorqc. Hnyouv im nyei jauv mbuo yaac zuqc laih cuotv. Hnyouv qiex jiez nyei jauv mbuo zuqc laih cuotv. Nzorng nyei jauv mbuo zuqc baeng cuotv. Se gorngv yiem mbuo nyei maengc nor, yiem mbuo nyei jaa, yiem i hmuangv naaic, se gorngv maaih haaix nyungc sic baac mbuo mv zorc fai fiuv sic benx domh sic, zoux doqc nor bun hiaangx jienv mingh hnangv miev nor, yiem mbuo biauv mv hiuv duqv, yiem mbuo biauv maaih nyungc miev nor, mbuo heuc ndau four-leaf clover nor, mbuo heuc nyungc ga'naaiv naaic. Haaix ndau baac cuotv jienv camv gorx. Se gorngv meih cuotv daaih nor, meih mv baeng guangc nor, dih hnoi ninh buangv nzengc meih nyei mi'aqv. Hnangv haaix ndau mbuo buatc nyei oc, nyungc ga'naaiv miev naaic gauh henv deix zien miev, meih fuqv jienv wuom mingh ninh mbuo buangv nzengc cuotv daaih. Liuz zoux doqc nor meih zien miev daic mi'aqv, ninh mbuo cuotv nzengc daaih. Yiem naaiv ga'nyiec haaix ndau mbuo buatc maaih nyungc buangv nzengc weic zuqc maiv mienh tengx baeng. Mv baac mbuo buatc yiem mbuo nyei biauv naaic hnangv nor, buatc nyungc miev naaic hnangv nor, mbuo nyei maengc baac, mbuo nyei jaa baac hnangv nor. Se gorngv maaih haaix nyungc im nyei jauv cuotv, maaih haaix nyungc qiex jiez nyei jauv cuotv, maaih haaix nyungc namx hnyouv jauv cuotv oc, mbuo mv zorc, zoux doqc nor mbuo mv baeng cuotv, zoux doqc nor naaic benx hlo jienv mingh, hlo jienv mingh, hiaangx jienv mingh, hiaangx jienv mingh, zoux doqc nor deix miev lamz jienv zien ga'naaiv oc. Zien ga'naaiv mv haih henv, mv haih hoc aqv. Mbuo nyei huingx, mbuo nyei ndeic mbuo hiuv duqv zuqc mingh hiaapv miev zeiz nyei hnangv. Mbuo nyei ndeic mbuo zuqc hiuv duqv nor zoux, mbuo nyei miev yiem biauv mbuo hiuv duqv zuqc mingh baeng. Mbuo nyei jaa yaac fih hnangv nyei oc. Mbuo haaix zanc mbuo haiz mbuo nyei hnyouv jiez gorn qiex jiez taux mbuo nyei nqox, mbuo nyei hnyouv jiez gorn qiex jiez taux mbuo nyei auv, mbuo haiz mbuo nyei hnyouv im taux mbuo nyei auv, haiz mbuo nyei hnyouv namx taux mbuo nyei nqox, mbuo zuqc mangc gaax, zuqc hiuv duqv dorng jaa nyei mouz deic, zoux haaix nyungc mbuo dorng jaa daaih, Tin-Hungh oix mbuo hnangv nor zoux. Mbuo zoux haaix nyungc mbuo maaih norm hnyouv namx hnyouv im nyei jauv. Hnyouv im hnyouv namx naaic mv zeiz gorngv naaic hnangv oc, borqv jienv mingh nor zoux doqc nor nyungc zeiv bun mbuo mangc. Se gorngv meih zoux m'jangc dorn nyei mienh, meih zoux dorngc meih auv oc, mv baac meih mv zieqv, meih mv nyiemc, meih mv mingh oix tov, weic zuqc meih mv oix tov, gorngv tov daaih deix duqv daamv oc. M'sieqv dorngc jangx, m'jangc dorngc zieqv, zuqc laanh zuqc tov laanh nyei oc. Mv baac yie gorngv nyungc zeiv bun mbuo mangc. Se gorngv mbuo zoux m'jangc mienh, mbuo dorngc mbuo auv oc, mbuo mv tov mbuo auv. Mbuo gorngv, Ov, yie zoux m'jangc dorn mienh mv tov mbuo auv oc. Zoux doqc mbuo auv hnyouv im daaih. Mv daan hnyouv im hnangv, zoux doqc ninh mbuo mv taaih dongh mbuo gorngv nyei sic, zoux nyei sic yiem mbuo nyei maengc, weic zuqc mbuo mv haih zieqv duqv nyiemc mbuo ganh zoux faix. Mv gunv ga'nyiec mienh taaih mv baac ninh mbuo auv mv taaih mbuo, mv muangx mbuo nyei waac. Mbuo oix mbuo nyei auv mbuox oc, mbuo haih hoqc duqv hnamv ninh mbuo nyei auv. Mv daan gorngv juangc jienv ceix, juangc jienv laih, juangc jienv zoux, ceix mbuo nyei jaa-dingh jaa-dorngx oc. Weic i hmuangv juangc jienv zoux gong oc. Naaiv jienv nyei gorngv taux zoux gong jauv, Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, Da'yietv Ko^lin^to Sou da'3 zaang da'7 yiemc ninh gorngv, maiv dungx laanh, ninh gorngv zanc laanh, nqox oix zuqc nyunc ei ganh nyei auv, auv oix zuqc nyunc ei ganh nyei nqox. Maaih leiz gorngv mbuo ganh nyei sin naaic, mbuo dorng jaa mingh naaic, buoz naaiv mv zeiz gorngv yie bun guai, meih bun kuang liuz ziangx mi'aqv, mv zeiz. Mbuo zuqc benx yietc norm buoz mi'aqv oc. Yietc dauh mienh nyei nor, i sung buoz naaiv benx buoz mi'aqv. Zoux haaix nyungc yietc jauv zoux, zoux haaix nyungc dongh dangh zoux. Meih tengx jienv yie tengx jienv meih. Naaiv ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor. Naaiv yietc nyungc mbuo mangc taux zoux nqox mienh yie hoqc taux nyungc oc. Se gorngv mbuo mangc jienv mbuo zoux nqox mienh, mbuo haih hiuv duqv gorngv mbuo nyei auv gorngv haaix nyungc donv mbuo nor, mbuo muangx jienv deix nor. Camv nyei ninh mbuo donv mbuo, mbuo gengh haih hnamv mbuo nyei auv nor, ninh mbuo donv mbuo jauv, ninh gorngv mbuox mbuo jauv naaic mv zeiz gorngv oix daanh mbuo oc. Mv baac yietc nyungc yietc njaaux taux auv, se gorngv mbuo gorngv haaix nyungc mbuox mbuo nqox naaic, dorng zuangx nyei ziangh hoc naaic, se gorngv mbuo gorngv nyei ziangh hoc naaic, maiv haaix dauh oix oc. M'jangc dorn mienh naaic ninh mbuo maiv haaix dauh oix naaic, weic zuqc ninh mbuo fiem-fingx naaic hnangv nor. Se gorngv maaih haaix nyungc mbuo mbuox mbuo nqox nor, mv gunv ninh mbuo zoux dorngc mv baac mbuo cuotv ga'hlen mingh bingx jienv mbuox ninh mbuo oc. ninh mbuo gauh muangx mbuo. Sortv doix dorng zuangx nyei ziangh hoc meih gorngv naaic mv gunv zeiz nyei oc, mv baac mv maaih dauh muangx. Mv daan naaic hnangv, meih hnangv zoux hnangv naaic bun ninh ndortv hmien oc. Zoux meih zuqc faix fim nyei, mv gunv meih gorngv zuqc nyei jauv, meih oix ceix meih nyei nqox, oix liepc meih nqox, oix juangc jienv laih naaic, meih zuqc bingx jienv gorngv mbuox ninh dongh meih qiex naaic faix jiex nyei ziangh hoc ninh gauh haiz mbui jiex. Mbuo mv daan hnangv, mbuo zuqc juangc jienv laih ceix mbuo nyei jaa-dingh jaa-dorngx oc, weic laih guangc dorh ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc. Ging-Sou ninh gorngv jienv E^fe^so Sou ninh gorngv, oix zuqc guangc im nyei hnyouv, maiv dungx nouz mienh, maiv dungx qiex jiez, maiv dungx nauc nauc nyei nzaeng jaax, maiv dungx gorngv doqc mienh, yaac oix zuqc guangc nzengc nyungc-nyungc nzorng mienh nyei sic. E^fe^so Sou 4 zaang 31 yiemc hnangv gorngv, Hipv^lu Sou 12 zaang 15 yiemc gorngv, oix zuqc faix fim, maiv dungx bun meih mbuo haaix dauh bungx ndortv Tin-Hungh nyei en, yaac maiv dungx bun mienh maaih hnyouv im hnangv miev nzungh baeqv cuotv hlo, bun mienh lunc hoic mienh camv waaic. Hnyouv im nyei baengc naaic hoic camv nyei mienh oc, mangc mv buatc nyei baengc hnangv nor. Da'faam nyungc oc, mbuo zuqc ei Ziouv goux mbuo nyei jaa, jaa-dingh jaa-dorngx nyei mienh oix zuqc gapv jienv daux gaux. Da'yietv nyungc, i hmuangv oix zuqc juangc jienv daux gaux. Naaiv jienv nyei bun mbuo, se benx hnangv yietc jieqv buoz fai benx yietc norm sin nyei mienh, nqox caux auv naaic oix zuqc juangc jienv daux gaux. Wuov nzunc hnoi yie naaic gaax mbuo, nqa'haav laai jiex nzunc mbuo jangx duqv nyei fai, dongh haaix nzunc mbuo dongh mbuo i hmuangv juangc jienv daux gaux. Yie mv zeiz gorngv mbuo, meih daux gaux meih nyei, yie daux gaux nyei oc, mv baac mbuo gengh juangc jienv daux gaux. Mbuo juangc jienv bieqc hnyouv daaih i dauh. Ging-Sou gorngv maaih i dauh gapv jienv tov oc, horpc Tin-Hungh, Tin-Hungh ei jienv. Hnangv nor, hnangv Te^saa^lo^ni^gaa Sou nor gorngv, maiv dungx dingh liouh nyei daux gaux oc. Hnangv naaic meih mbuo oix zuqc nyiemc zuiz laanh bun laanh, laanh oix zuqc tengx laanh daux gaux. Meih mbuo nyei baengc ziouc longx. Gorngv taux Yaagorpc Sou 5 zaang 16 yiemc. Ninh gorngv camv nyei oc, mbuo daux gaux waac dangv jienv weic zuqc mbuo mv nyiemc laanh bun laanh. Mbuo dorngc laanh mbuo mv nyiemc bun, wuov zanc mbuo daux gaux waac Tin-Hungh mv haiz oc. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh mv zeiz m'zing maengh, mv zeiz m'normh ndung ninh muangx mv haiz, mv baac weic mbuo zuiz dangv jienv Tin-Hungh mv muangx mbuo. I^saa^yaa Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Weic naaiv, se gorngv mbuo i hmuangv juangc jienv daux gaux, maaih eix leiz gorngv mbuo mv haih qiex jiez. Mv maaih haaix dauh tengx ninh auv daux gaux liuz corc qiex jiez ninh auv oc. Mv maaih haaix dauh auv gorngv yie daux gaux weic nyei nqox yaac qiex jiez ninh nqox. Mbuo zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh mv muangx oc. Mbuo mv haih gorngv qiex jiez jienv mienh liuz tengx ninh mbuo daux gaux. Weic naaiv mbuo haih daux gaux weic ninh mbuo, weic zuqc mbuo caux ninh mbuo gorngv horpc mi'aqv. Mbuo hnamv mangc gaax oc, mbuo ziangh haaix caux mbuo nyei auv caux mbuo nyei nqox daux gaux, juangc jienv daux gaux oc. Naaiv yie mv zeiz gorngv mbuo nyanc hnaangx ziouc mbuo juangc jienv daux gaux, mv zeiz. Yie gorngv gengh i hmuangv daux gaux. Meih daux gaux weic yie, yie daux gaux weic meih. Meih caux yie, caux yie jiu tong. Mbuo naaic gaax meih jangx duqv nyei fai oc. Maaih deix gorngv, yie mbuo mv zoux jiex. Mv zaih oc, ih zanc jiez gorn duqv nyei. Da'yietv oc, i hmuangv zuqc juangc jienv daux gaux. Da'nyeic oc, hmuangv doic zuqc juangc jienv daux gaux. Se gorngv mbuo maaih fu'jueiv nor, Janx nyei waac ninh gorngv, family that pray together stay together. Janx gorngv hmuangv doic naaic daux gaux, juangc jienv daux gaux naaic se hmuangv doic daaih juangc jienv yiem. Fi^lipv^poi Sou 4 zaang 6 yiemc gorngv, maiv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv, oix zuqc weic nyungc-nyungc sic daux gaux jouh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh, ei ninh qiemx longc nyei tov, ninh ziouc bun meih. Fi^lipv^poi Sou 4 zaang 6 yiemc hnangv nor, ei ninh nyei za'eix tov ninh ziouc tengx meih. Nyungc-nyungc meih qiemx zuqc naaic, mv daan gorngv meih caux meih auv, meih auv caux meih juangc jienv daux gaux, meih caux meih hmuangv doic daux gaux. Mv zeiz gorngv nyanc hnaangx hnangv, heuc mbuo fu'jueiv daaih juangc jienv daux gaux. Liuz nzunc hnoi da'faam nyungc oc, mbuo nyei jiu-baang oix zuqc juangc jienv daux gaux. Meih ganh caux meih auv juangc jienv daux gaux weic zuqc mbuo ceix mbuo nyei jaa, ceix mbuo nyei jaa-dingh, mbuo nyei jaa-dorngx. Liuz caux jienv mbuo hmuangv doic, liuz mbuo caux jienv jiu-baang doic juangc jienv daux gaux hnangv mbuo haaix zanc zoux. Yiem Matv^tai Sou 21 zaang 23 yiemc, Ging-Sou fiev jienv gorngv, yie nyei biauv mienh oix zuqc heuc daux gaux nyei biauv. Yesu gorngv daaih buoqc zaangc nyei dorngx naaic benx daux gaux nyei dorngx. Yiem Gong-Zoh Sou 1 zaang 14 yiemc gorngv, aengx maaih deix m'sieqv dorn caux Yesu nyei maa, Maa^li^yaa, caux Yesu nyei youz mbuo, ninh mbuo lomh nzoih yiem wuov dongh hnyouv gapv zunv daux gaux. Gong-Zoh Sou 1 zaang 14 yiemc. Ninh mbuo daaih buoqc zaangc naaiv benx daux gaux, i hmuangv daux gaux, caux jienv hmuangv doic fu'jueiv daux gaux, caux jienv jiu-baang daux gaux. Liuz mv baac nqa'haav laai oc, mbuo ceix mbuo nyei jaa-dingh, mbuo nyei jaa-dorngx oc, i hmuangv oix zuqc juangc jienv daux gaux weic taux zinh nyaanh nyei jauv. Tov Tin-Hungh bun mbuo haih longc duqv horpc mbuo maaih nyei zinh nyaanh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo haih maaih zinh nyaanh daaih bun Tin-Hungh nyei mbuox haih jangv jienv mingh, haih jangv jienv mingh. Mbuo naaic gaax Tin-Hungh, yie horpc zuqc longc hnangv nor longc nyei nyaanh. Mv deix nyaanh naaiv yie zuqc hnangv nor zornc daaih, yie zuqc hnangv nor longc, hnangv haaix nor longc duqv horpc Ziouv nyei za'eix. Tov Ziouv ceix bun yie haih maaih. Ziouv ceix ziex nyungc nyei oc. Laengz zingh Tin-Hungh, yie buatc Tin-Hungh nyei en gengh ngaengc haic. Nor ziex nzunc mbuo buatc oc, se gorngv mbuo gengh mv ngaengc Tin-Hungh, mbuo ei jienv Tin-Hungh waac zoux, Tin-Hungh gorngv meih bun ninh nyei, ninh oix bun meih buangv nzengc yiem zaanv liouc cuotv daaih. Seix mangc gaax maah! Yie gengh buatc Tin-Hungh en hnangv nor liouc taux nyei maengc. Goux jienv hmuangv doic, bun zuqc butv baengc fai ni, goux jienv bun maaih ziex nyungc wangc siangx fai ni, Naaiv benx ninh nyei fuqv liouc taux mbuo nyei maengc. Wuov zuqc hnoi mbuo dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc oc. Yie oix bun mbuo hiuv duqv taux gorngv yietc nyungc oc, mbuo mv haih dangv jienv. Mbuo mv haih dangv taux waaic nyei sic cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc, mbuo nyei jaa, mbuo nyei jaa-dingh, mbuo nyei jaa-dorngx. Mbuo mv haih dangv jienv oc, mv bun waaic nyei sic cuotv daaih yiem mbuo nyei jaa, jaa-dingh, jaa-dorngx. Mbuo mv haih simv ndutv maaih ziex nyungc waaic sic cuotv daaih. Mbuo mv haih biaux mv piatv oc, dongh mbuo zuqc buangh zuqc nyei sic. Mv baac mbuo haih liuc leiz ziangx, mbuo haih mbenc jienv. Mbuo haih mbenc jienv, dongh mbungh jienv, se gorngv mbuo buangh zuqc nyei sic oc, mbuo hiuv duqv mbuo haih zuqc haaix nor zoux. Se gorngv haaix jaa mienh, haaix biauv mienh, se gorngv ninh mbuo ei jienv Ziouv nyei waac goux ninh mbuo nyei jaa, goux ninh mbuo nyei jaa-dingh, goux ninh mbuo nyei jaa-dorngx, se gorngv ninh mbuo nyei gorn-ndoqv naaic wuonv yiem Yesu, se gorngv ninh mbuo maaih wangc siangx nyei jaa, yie gorngv taux wangc siangx jaa naaic healthy marriage. Ninh mbuo wangc siangx nyei jaa, ninh mbuo nyei jaa-dingh jaa-dorngx naaic wuonv nyei, ninh mbuo bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv nyungc-nyungc ninh mbuo maaih nyei. Liuz wuov zuqc hnoi ninh mbuo mv deix zungv jaa-dingh jaa-dorngx naaic wuonv nyei yiem Tin-Hungh nor, ninh mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic baac, gauh hungh heic deix bun ninh mbuo deal with ninh mbuo nyei sic, fai gorngv bun ninh mbuo hnangv naaiv doix-dekc taux ninh mbuo nyei sic. Ninh mbuo maaih buangh zuqc nyei sic mv baac buatc mv hniev ndongc haaix bun taux ninh mbuo nyei maengc. Weic naaiv mbuo zuqc zieqv duqv gorngv oc, mbuo buangh zuqc nyei sic benx qangx bun Ziouv nyei en haih nqaengc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo buangh zuqc nyei sic naaic bun qangx bun Ziouv longc norm ziangh hoc njaaux mbuo nyei maengc. Ziouv aah, meih hnangv nor njaaux taux yie. Ziouv aah, njaaux yie hoqc duqv haaix nyungc? Mbuo njaaux mbuo hoqc bungx hnyouv Tin-Hungh. Tin-Hungh gorngv, yie maiv leih meih, yie mv guangc meih. Camv nyei oc, yiem naaiv lungh ndiev, yiem Meiv Guoqv deic-bung lengc jeiv, laaix zinh nyaanh maaih nzaeng gauh camv jiex. Laaix zinh nyaanh maaih jaa zuqc mbaaix gauh camv jiex. Laaix zinh nyaanh maaih ziex nyungc hoic hmuangv doic, hoic mbuo nyei jaa-dingh jaa-dorngx ziex nyungc. Mv baac mbuo za'gengh jienv nyei bun mbuo zoux auv zoux nqox nyei mienh, mbuo haih juangc jienv jiu tong taux deix jauv. Mbuo haih jiu tong, mbuo haih longc yietc nyungc jienv yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo haih juangc jienv caangh laangh da'yietv oc, caangh laangh taux nyungc-nyungc. Da'nyeic nyungc, mbuo haih juangc jienv laih fai ceix, ceix mbuo nyei jaa, ceix mbuo nyei jaa-dingh, ceix mbuo nyei jaa-dorngx, juangc jienv mv zeiz caeqv, juangc jienv ceix, juangc jienv laanh tengx laanh. Leiz da'faam nyungc oc, mbuo haih juangc jienv daux gaux. Yie sienx gorngv se gorngv mbuo maaih jaa hnangv nor zoux, maaih i hmuangv hnangv nor zoux, maaih hmuangv doic hnangv nor zoux, mv daan gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac ceix mbuo nyei jaa, ceix mbuo jaa-dingh, ceix mbuo jaa-dorngx oc, manc-manc mbuo buatc Tin-Hungh nyei fuqv liouc njiec taux yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Mbuo duqv hoqc jiex daaih gorngv, jiex daaih mbuo hoqc taux gorngv zoux nqox nyei mienh oix zuqc zoux bouh bieiv. Zoux nqox nyei mienh oix zuqc zoux bouh bieiv yiem hmuangv doic. Weic m'jangc oc, mv zoux bouh bieiv yiem Meiv Guoqv deic-bung. Zoux bou weic fu-sux hmuangv doic, zoux bieiv weic dorh hmuangv doic oc. Zoux nqox mienh hnangv nor, zoux bou weic zuqc fu-sux hmuangv doic, zoux bieiv weic zuqc ninh mbuo goux dorh mbuo nyei hmuangv doic, weic zuqc ninh mbuo mv hnangv nor zoux, maaih jaa camv nyei zuqc buangh zuqc ziex nyungc. Mv baac ih jaax hnoi mbuo buatc duqv cing nyei, se gorngv mbuo zoux m'jangc nyei mienh, mbuo haih zoux bouh bieiv nyei mienh, mbuo haih tengx jienv oc, jiez gorn goux jienv, ei jienv Ziouv nyei waac goux mbuo nyei jaa, mbuo nyei jaa-dingh, mbuo nyei jaa-dorngx. Mbuo oix yietc doic nziepc jienv jiex ziex doic oc, njaaux jienv mingh mv kang jiex kang bun ninh mbuo haih hiuv duqv gorngv yietc nyungc jienv nyei. Zoux die mienh njaaux taux oc, zinh ndaangc mbuo mv maaih gengh zien mienh hnangv nor njaaux mbuo. Mbuo mv sienx Tin-Hungh mienh, mbuo gorngv mbuo buatc mbuo die hnangv nor zoux, die zoux dorngc mbuo yaac zoux dorngc, die zoux zuqc mbuo yaac zoux zuqc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh nyei, ih zanc Tin-Hungh nyei waac njaaux jienv mbuo, die zoux zuqc wuov deix mbuo zuotc jienv die nyungc zoux, die zoux dorngc wuov deix mbuo zuqc yienc daaih zoux ei jienv Tin-Hungh nyei waac heuc mbuo hnangv nor zoux. Liuz mbuo ceix mbuo nyei jaa, ceix mbuo nyei jaa-dingh, ceix mbuo nyei jaa-dorngx ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Zorqv mbuo hnangv nor zoux nor, mbuo nyei jaa, mbuo nyei jaa-dingh, mbuo nyei jaa-dorngx ziouc haih duqv yiem duqv buangv nyei yiem naaiv seix zaangc. Mbuo mv gunv gorngv mbuo hnangv nor baac mbuo mangc nzuonx mbuo gorngv nyungc dongh yie haih nyei ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Naaiv yie bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Mbuo nzuonx mingh mbuo haaix zanc jangx jienv oc, mbuo caux mbuo nyei auv caux mbuo nyei nqox, mbuo jangx jienv yietc jieqv buoz hnangv nor. Yietc dauh mienh maaih i jieqv buoz, i jieqv buoz gapv jienv mbuo buatc benx yietc hnangv oc. Tin-Hungh gorngv hnangv nor, i dauh mienh benx yietc dauh. Mv gunv gorngv i dauh naaic maaih fiem-fingx ganh nyungc, deix baav meih nyei auv naaic hnyouv gauh ndaauv deix, deix baav meih gauh njapv deix oc. Se gorngv meih mv maaih auv hnyouv ndaauv, meih kungx njapv nyei mienh nor, i dauh mienh njapv mienh longc jienv nor benx mienh njapv mienh mi'aqv. Mv baac weic zuqc meih nyei auv hnyouv ndaauv, meih njapv deix nor, meih auv tengx meih doix-dangc deix gorngv, Ov, meih dauh ong aac, zuqc hnangv nor oc. Yietc nor gaeqv duqv lai daaih, meih njapv haic mv oix oc. Meih auv gorngv, Bun deix, wuov zanc nor tengx meih doix-dangc. Naaiv yie zoux nyungc-nyungc zeiv bun mbuo mangc taux, zoux nqox caux auv mienh oix zuqc hnangv nor tengx laanh tengx laanh zoux benx doix-dangc nyei jauv. Naaiv mbuo jienv nyei mbuo mangc taux maaih ziex nyungc, se gorngv mbuo mv hiuv duqv nyei, mbuo nqox hiuv duqv deix naaic, mbuo nyei auv horpc zuqc haih hoqc yiem mbuo nyei nqox, mbuo nyei nqox dongh mbuo mv hiuv nyei, mbuo oix hoqc yiem mbuo nyei auv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux Tin-Hungh naaic, ninh njaaux mbuo naaic ninh oix ceix mbuo nyei jaa, oix ceix mbuo nyei jaa-dingh, oix ceix mbuo nyei jaa-dorngx. Tin-Hungh naaic ninh mv zeiz caeqv mbuo oc. Ninh njaaux nyei waac naaic heuc mbuo oix bun mbuo ceix. Se gorngv mbuo hiuv duqv hnamv duqv tong nyei mienh naaic, mbuo fungc mv oix sienx Tin-Hungh daaih bun Tin-Hungh njaaux mbuo hnangv nor ceix mbuo nyei jaa, ceix mbuo nyei jaa-dingh, ceix mbuo nyei jaa-dorngx, ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Naaiv yie doqc taux naaiv, naaiv mv zeiz njaaux taux mbuo oc, njaaux taux yie ganh, bun yie jangx taux oc. Yie benx, ninh Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh zeix daaih m'jangc caux m'sieqv mv fih hnangv, mv baac Tin-Hungh benx gapv daaih benx yietc dauh, hnangv i jieqv buoz nor, liuz oix zuqc laanh tengx laanh. Hnangv nor nor haaix nyungc naaic mv maaih m'jangc dorn nyei gong, mv maaih sieqv dorn nyei gong. Nyungc baav daaih kungx m'jangc dorn haih zoux hnangv, nyungc baav kungx sieqv haih zoux hnangv. Mv baac haaix nyungc dongh m'jangc haih zoux nyei, gunv tengx jienv mbuo auv zoux. Haaix nyungc sieqv haih zoux nyei, mbuo m'jangc zoux nyei, gunv tengx jienv zoux. Mv maaih nyungc gorngv naaic gorngv, ov, naaic ninh nyei gong, naaic ninh nyei gong. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux, se gorngv mbuo hnangv nor ceix oc, mbuo hnangv nor hnamv taux mbuo nyei auv nyei nza'hmien buonc, mbuo hnangv nor hnamv taux mbuo nqox nza'hmien buonc nor, yie sienx gorngv mbuo gengh juangc jienv ceix mbuo nyei jaa, jaa-dingh jaa-dorngx, juangc jienv laengz zingh Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo zieqv duqv gorngv kungx Ziouv ganh hnangv haih ceix mbuo nyei jaa, weic zuqc meih liepc dorng jaa. Ziouv aac, meih liepc dorng jaa, yie mbuo haih ei jienv meih nyei waac ceix. Zaangc Diex, yie mbuo yaac ei jienv meih nyei waac caangh laangh, ei jienv meih nyei waac laih waaic nyei sic cuotv yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo yaac ei jienv meih nyei waac daux gaux tov Ziouv ceix mbuo nyei jaa, ceix mbuo nyei jaa-dingh, ceix mbuo jaa-dorngx, bun yie mbuo maaih nyei nyungc-nyungc yie mbuo haih longc daaih weic bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc, bun mienh haih buatc gorngv naaic se benx sienx Tin-Hungh nyei mienh. Sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor ei jienv Ziouv nyei waac goux ninh mbuo nyei jaa, goux ninh mbuo jaa-dingh, goux ninh mbuo jaa-dorngx. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv. Zaangc Diex, yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh yie mbuo mv zuqc cai. Yie mbuo oix zoux haaix nyungc Ziouv nyei waac mengh mengh heuc yie mbuo hnangv nor zoux. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei waac lengc jeiv bun taux yie nyei maengc. Yaac laengz zingh yie mbuo mouz laanh mienh haih hoqc duqv yiem Ziouv nyei waac. Yie mbuo zieqv duqv gorngv Ziouv meih oix ceix yie mbuo, Zaangc Diex. Mv baac yiem naaiv baamh gen mienv maaih ziex nyungc orqv nyei sic, waaic nyei sic oix caeqv. Zaangc Diex, bun yie mbuo faix fim nyei, dongh haaix nyungc haih caeqv yie mbuo nyei jaa, caeqv yie mbuo nyei jaa-dingh, caeqv yie mbuo jaa-dorngx wuov deix, bun yie mbuo haih simv nqoi, haih laih guangc deix. Mv baac bun yie mbuo haih ceix oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en. Tov Ziouv nyei waac njiec daaih yienx jienv, dorh jienv yie mbuo, beu jienv yie mbuo, goux jienv yie mbuo. Yiem ih hnoi mingh, Zaangc Diex, dongh yie mbuo jiez gorn, dongh maaih deix mv gaengh jiez gorn wuov deix, bun yie mbuo haih jiez gorn. Jiez gorn daaih gengh zunv dingc hnyouv gan longx Ziouv, zunv dingc hnyouv maaih hnyouv oix ceix ninh mbuo ganh nyei jaa, oix ceix ninh mbuo ganh jaa-dingh jaa-dorngx. Mv daan hnangv, haih ei jienv Ziouv nyei waac ceix, Zaangc Diex. Yie mbuo maaih ziex dauh, maaih deix yie mbuo zungv caux yie mbuo auv daux gaux jiex, bun yie mbuo haih jiez gorn haih caux jienv yie mbuo nyei auv daux gaux, caux yie mbuo fu'jueiv haih daux gaux, caux yie mbuo jiu-baang mienh haih daux gaux, haih daux gaux weic taux nyungc-nyungc dongh yie mbuo qiemx zuqc nyei, Zaangc Diex, haih caux meih gorngv waac, haih caux yie mbuo hmuangv doic gorngv waac, Zaangc Diex. Mv zeiz kungx yiem jienv wuov, gengh haih jiu tong, haih gorngv waac, Zaangc Diex. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv oc. Yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh fih hnangv nyei bun mbuo yietc zungv muangx Tin-Hungh nyei waac. Laengz zingh hnamv taux Tin-Hungh nyei waac za'gengh gaux bun mbuo, mbuo haih hoqc duqv nyungc-nyungc horpc Tin-Hungh nyei za'eix nor, mbuo nyei maengc za'gengh haih maaih buangv dongh Tin-Hungh oix mbuo, bun mbuo nyei. Fih hnangv nyei, aengx jangx taux mv diuh nzung naaiv gorngv taux goux jaa, goux hmuangv doic nyei jauv. Da'yietv oix zuqc maaih Yesu yiem mbuo nyei maengc, bun Yesu zoux Ziouv gunv mbuo maengc. Da'faanh da'yietv mbuo laanh laanh haih maaih hnangv nor nor, nyungc-nyungc za'gengh sung nyei, nyungc-nyungc za'gengh maaih ninh nyei mouz deic nyei, mbuo haih ei Tin-Hungh nyei wuov nyungc. Liuz mv diuh nzung naaiv bun mbuo laanh laanh mienh, bun mbuo ganh mv daan gorngv baaux jienv mv baac bun mbuo mangc gaax mbuo nyei maengc hnangv nor nyei fai. Se weic mbuo da'yietv mbuo daux gaux nyei waac, weic mbuo nyei mauv gorngv mbuo oix bun Yesu zoux Ziouv gunv mbuo maengc. Liuz ninh da'yietv dongh mbuo qiemx zuqc wuov dauh. Liuz nyungc-nyungc za'gengh ei Tin-Hungh nyei waac nor daaih doix nzengc, gengh mingh nyei yuonh nyei wuov nyungc, ganh buatc hnangv nor. Liuz weic mbuo daux gaux nyei se bun taux mbuo laanh laanh mienh, bun mbuo jiu-baang yietc zungv hmuangv doic hnangv nor baaux nzung daaih bun mbuo daux gaux haih gengh bun Yesu zoux Ziouv gunv mbuo maengc oc. Yie qiemx zuqc Ziouv Yesu, gauh camv qiemx zuqc zinh nyaanh, oix zoux Ziouv nyei sai-gorx, Gauh camv zouv mienh maaih mienh, yie qiemx zuqc Ziouv Yesu. Gauh camv qiemx biauv caux gong, oix bun Ziouv Yesu yietc liuz dorh yie. Ziouv Yesu se dongh yie qiemx zuqc wuov dauh. Yie zanc-zanc leiz ndutv zuiz-mingh. Yie qiemx zuqc Ziouv Yesu, gauh camv qiemx jiex zouv hungh, dongh baamh gen laengz bun yie. Yie qiemx zuqc Ziouv Yesu, gauh camv qiemx zuqc mengh dauh. Yie oix hnyouv suonc taaih dongh hnamv yie wuov dauh Ziouv. Yie qiemx zuqc Ziouv Yesu, gauh camv jiex maaih mengh hlo. Yie ziepc zuoqv nyei zouv puix Ziouv Yesu. Ziouv Yesu se dongh yie qiemx zuqc wuov dauh. Yie zanc-zanc leiz ndutv zuiz-mingh. Yie qiemx zuqc Ziouv Yesu, gauh camv qiemx jiex zouv hungh, dongh baamh gen laengz bun yie. Yie qiemx zuqc Ziouv Yesu, gauh camv njien-youh orn-lorqc. Yie maiv oix yangh gan jienv hnamv ei nyei jauv mingh. Yie qiemx zuqc Ziouv Yesu, gauh camv njien-youh nyei jauv. Tov Ziouv dorh yie nzuonx taux nzueic nyei biauv. Ziouv Yesu se dongh yie qiemx zuqc wuov dauh. Yie zanc-zanc leiz ndutv zuiz-mingh. Yie qiemx zuqc Ziouv Yesu, gauh camv qiemx jiex zouv hungh, dongh baamh gen laengz bun yie. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv yiem mbuo baaux nyei nzung, weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuoqc mbuo nzuonx daaih. Mbuo laanh laanh mienh haih buoqc zaangc Ziouv yiem mbuo fongc horc nyei. Mbuo haih fongc horc mbuo nyei ziangh maengc, weic zuqc Ziouv bun maengc mbuo ziangh, mbuo oix zuqc ziangh weic ninh. Weic zuqc Yesu Giduc daic weic mbuo, mbuo oix zuqc ziangh weic ninh. Mbuo haih fongc horc mbuo nyei zingh ginx, mbuo haih ziangh puix sienx Giduc nyei mienh. Mbuo yaac haih fongc horc mbuo nyei ziangh hoc, dongh Tin-Hungh bun mbuo maaih nyei ziangh hoc. Mbuo laanh laanh mienh maaih ziangh hoc fih hnangv, mv baac mbuo mv laanh laanh mienh longc ziangh hoc fih hnangv. Weic naaiv mbuo maaih ziangh hoc fih hnangv nyei, mv baac mv maaih laanh laanh mienh longc duqv horpc. Weic naaiv mbuo haih fongc horc Tin-Hungh mbuo nyei ziangh hoc weic mbuo longc duqv horpc ziangh hoc. Mbuo yaac haih fongc horc Tin-Hungh mbuo nyei zingh nyeic. Zingh nyeic dongh Ziouv ceix bun mbuo nyei, mbuo haih longc zoux Ziouv nyei gong. Mbuo yaac haih fongc horc zinh nyaanh bun Tin-Hungh, dongh Ziouv ceix nyei fuqv bun mbuo nyei maengc, bun mbuo maaih qaqv, bun mbuo maaih gong zoux nyei nyungc-nyungc. Mbuo haih fongc horc bun Ziouv weic bun Ziouv nyei gong haih jangv jienv mingh, bun mbuo maiv daan kungx duqv haiz kuv fienx hnangv, bun mbuo haiz liuz kuv fienx mbuo gengh haih dorh mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc. Tov Ziouv bun meih mbuo maaih qaqv, haih maaih banh zeic, haih ei jienv Ziouv nyei za'eix zoux. Dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh ni, Tin-Hungh hnamv haic meih mbuo. Ninh hnangv nor hnamv meih mbuo. Ninh hnamv haic meih mbuo. Ninh bun ninh nyei ndoqc Dorn njiec daaih, daic weic meih mbuo. Se gorngv haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn, maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc hnangv nor gorngv. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv nor sienx Yesu? Ging-Sou ninh mengh nyei gorngv taux gorngv, se gorngv meih mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih mbuo ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou 10 zaang 10 yiemc. Maaih deix yiem hnyouv hnamv gorngv, yie zoux ziex nyungc waaic nyei sic, zoux ziex nyungc orqv nyei sic, yie hnangv naaiv haih puix duqv, yie hnangv naaiv haih bietv duqv Yesu njoux yie? Ging-Sou ninh yaac dau taux naaiv mengh mengh nyei. Ninh gorngv, meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun meih mbuo nyei zingh nyeic. E^fe^so Sou 2 zaang 8 yiemc. Ging-Sou mengh nyei njaaux taux gorngv mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo mv haih bietv mv duqv Tin-Hungh. Mv baac mbuo duqv sienx liuz nyei mienh ni oc, se gorngv mbuo sienx liuz nyei mienh, mbuo zuqc hnangv nor ziangx. Mbuo zuqc zuov, zuqc ging jienv hnyouv, zuov jienv Ziouv, weic zuqc Ziouv maaih hnoi ninh aengx daaih dorh mbuo. Mbuo zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo zuqc ziangh, mbuo zuqc zoux kuv sic yiem mbuo nyei maengc, zoux dang njang yiem mbuo nyei maengc, ziux taux yiem hmuangx nyei mienh, bun mienh haih zieqv duqv gorngv haih taaih mbuo nyei Zaangc Diex. Mv daan naaiv hnangv oc, bun Zaangc Diex nyei mbuox haih duqv njang-laangc. Tov Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv, maaih banh zeic, haih ei jienv Ziouv za'eix zoux, bun mbuo nyungc-nyungc mbuo zoux nyei, bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.